Helo, Awen dwi o gwmni Sbarduno. Dwi'n gweithio hefo STEM Gogledd i ddangos i chi sut mae creu arbrofion STEM yn eich catref. Heddiw, dwi am fod yn greadigol hefo Gwyddoniaeth ac am greu Enfys allan o Skittles. Ar gyfer yr arbrawf yma, byddwch angen dŵr cynnes. Dydy o ddim angen fod yn dŵr berwedig o boeth o tegell, mi geith o fod yn dŵr cynnes o tap. Paced o Skittles, swn i yn awgrymu eich bod chi'n prynu bag mawr, fel eich bod yn gallu gwneud yn siŵr fod gynnach chi'r lliwiau i gyd. Rhyw fath o gynhwysydd gwydr neu blastig, ond i fod o yn glir. Llwy de, llwy fwrdd, neu os gynnach chi llwy fwrdd wedi fesur yn barod, mae o'n mesur 15 cm3. 5 cynhwysydd bach, balans, ac yna mi fyddwch angen pipet os gynnach chi, neu os ddim gallwch ddefnyddio chwistrell ar gyfer meddyginiaeth, neu chwistrell ar gyfer addurno caceni. Ac os gynnach chi ddim heina yn eich tŷ, gallwch defnyddio gwelltyn mwyn signo'r hylif i fyny. Reit, yn gyntaf, atgoffwch eich hunan o'r drefn mae lliwiau Skittles yn ymddangos yn yr Enfys. Felly, yn gyntaf, da ni am gychwyn hefo'r coch. Mi fyddwch chi angen 2 Skittle coch, ac mi fydd angen ei bwyso. A chofnodwch y pwysa, ac yna ei roi i fewn yn y cynhwysydd. Nesa, mae gennym ni oren. Mi fyddwch angen 4 o'r rhai oren. Eto, mae angen ei bwyso, a cofnodi y mas, ac rhoi yn y cynhwysydd. Wedyn, mae angen yr melyn. Mi fyddwch chi tro yma angen 6 melyn. Felly 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ac eto, gewch cyfnodi y mas os ydych chi fod yn fwy wyddonol. Ac rhoi yn y cynhwysydd. Wedyn, mae gennym ni'r gwyrdd. Felly, da ni angen 8 ar ei gwyrdd. Gennym ni 8 ar ei gwyrdd, eto cofnodi'r mas. A'i roi yn y cynhwysydd, ac yn olaf, mi fydd ni angen 10 o'r rhai piws. Ac yna cofnodi'r mas. Gallwch ffurfio tabl ar gyfer hyn, a roi yn y cynhwysydd. Felly, cam nesaf ydy ychwanegu dŵr at y Skittles. Felly, dwi'n defnyddio llwy fwrdd, ond mae'r llwy fwrdd yma wedi fesur allan yn barod. Mae llwy fwrdd yn mesur 15 cm3. Mi fyddwch chi angen 30 cm3. Felly, mi fyddwch angen 2 lwy fwrdd o ddŵr cynnes ym mhob cynhwysydd. A un peth arall gallwch chi wneud mwyn lleihau'r amser ydy cymysgu gyda llwy. Felly, mae bob un cynhwysydd efo'r un cyfaint o ddŵr. Ond mae gyda wahanol mas o siwgr, neu mas o Skittles. Dywedwn fod y Skittles piws fod y cynhwysydd yma yn cynnwys fwy o siwgr na y cynhwysydd sydd efo'r Skittles coch. Felly dywedwn fod y Skittles piws, neu'r cynhwysydd piws, yn fwy crynodedig na'r un coch.
Ond beth sy'n bwysicach na hynna ydy y dwysaeth. Felly, mae'r cynhwysydd piws yn fwy dwys na'r cynhwysydd coch. Diffiniad dwysedd ydy mesur o fas, fesul uned o gyfaint. Felly, yn y sefyllfa yma, mas y Skittles a cyfaint ydy y dŵr cynnes. Felly, gallwch cyfrifo dwysedd pob cynhwysydd drwy ddefnyddio y hafaliad yma. Mae'r unedau yn dibynnu yn llwyr ar be ydych chi wedi defnyddio. Ar gyfer yr arbrawf yma, yr unedau fydd oherwydd y gwyddoniaeth yma, mi ddylai'r hylif piws aros yn y gwaelod, ac wrth i ni ychwanegu'r lleill, mi ddylai'r coch hefyd allu aros yn y top. Beth am i ni fynd ati i weld os yw hyn yn wir? Mae y dŵr erbyn ŵan wedi oeri, ac mae'r Skittles i gyd wedi hydoddi, felly da ni yn barod i greu ein enfys. Felly dwi am ddefnyddio pipet, ac yn gyntaf, da ni'n mynd i trosglwyddo'r hylif piws i fewn i'ch cynhwysydd. Nesaf, mae angen ychwanegu y gwyrdd. Felly, hefo yr un yma, mae eisiau fod yn araf iawn. Ac ffordd o wneud o ydy, dwi'n tueddu i'r rhoid o amgylch yr cynhwysydd. Ac eto yn ara deg rownd y cynhwysydd, da chi'n rhoid yr hylif i fewn. Ac i orffen, y lliw coch, a dyna ni, enfys Skittles. Er ei fod yn edrych yn flasus iawn, plis peidiwch â yfed, oherwydd mae yna tua 90 gram o siwgr yn yr hylif yma, sy'n cyfateb i tua 250 o ddiod pop. Mae Skittles hefyd yn cynnwys llawer iawn o lliwiau bwyd ac ychwanegion gwahanol, a gall rhai unigolion fod yn sensitif i'r rhain, felly plis peidiwch â yfed. Beth am i chi fynd ati i greu enfys eich hunan? Diolch i chi am wylio a gweld chi eto.